na ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita issue at sa Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kapwa ko seniors Luzon, Visayas, Mindanao. I hope you're okay. Sa mga kababayan po niya to na nasa Kampusan to sa Ngunyan, ikan ingat, likay-likay, medyo mainit, magpandong. Sa mga motorista, ingat lang po tabi, blow bagets for me. Bago magrangkada kan auto, mag-usal ng kaunting panalangin. Lord, grant me a steady hand and a watchful eye, that no one shall be hurt as I pass by. Ako po ang sa lingkod, Mardela Dengiba, sadit sana pero tiyan hanggang alas 11 na lang po kita. Dahil pag alas 11 papasok din po yung DNR para po sa inda pong kapalibot na tatamaan ng program. 11 to 12 po yan every Thursday. Lado Technical, kasabay po niya to Ronald Baldo, down man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, yan pong IT. Production Assistant Center, yan po dyan si Shara May Liron. Newsroom, katuwang ta dyan si Angel Mustaza, Jenny Matthew Belaran, asin si MJ Jaresco. Sa luwas, siyempre Mega Force Patrol, kapadagos pong pangalap ng mga impormasyones, mga istorya tanganing may balang ibig sa banuan, asin mapukaan ng mga turog sa pansitan. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday, Manhattan of the day, more life, prosperity, and happiness. And sa mga kababayan po niya to na nag-aarabutan na, sabi kan iba na yaraw na naman sa mga artistahon. Ay, magkunyan po tabi ha. Maglikay sa mga aksidente po, asin sa mga harabasan ko niyan, magpasiguro po kita. And siyempre mga tugang, medyo manipis ang burak mo niyan. Nag-ikot kita mga tugang kasubaw dyan sa Legazpi City Public Market. Pagkatapos dyan sa may post office. Tapos dyan sa may kanto, sa may windy. So may mga nagtitirinda ng burak po dyan. Pero gano'n yung mga rally sa nadigdi. Nagkapot ako niya ako, sa rally na igwa mga sa rally bagyo pero kulang. Yung mga lingdang niya ako, day pangaya. Yan, tabi, kung may 200 ka, makabakal ka. May basket na, di ba? Alright, so yun po yan, tabi. Sa kandila, di ko mag-worry igwa ng price freeze. Kaya di dapat na tumaas ang presyo kang kandila. Ayan. Suburak naman medyo nagrulang ka po ang presyo. Ayan. And then, siyempre, pasiriring po ang gabos sa mga kampusan to. O, iguana pong mga nahiling kita mga tent na nagbugtak. Ang Bureau of Fire Protection, iguana. Bagatapos ang PNP, iguana man. Kasarabay po sa mga kaibanan sa Kabalikat Civicom, Albay Coordinating Council, para po sa Motorist and Public Assistance Center. And then, so DPWH,
Magagaigwa naman po kan sa indang setup mamaya. Alas 12 ningod to. Yung First District Engineering Office ma-set up diyan po sa Lidong sa Santo Domingo Albay para umalala sa mga motorista hanggang sa petsa 2 ning alas 5 ning hapon. Ayan po tabi, adi. And then sa mga kababayan ta, sa mga empleyado, partikular sa gobyerno, half day lang po ngunyan hanggang 12 noon, mga tugang ang trabaho as per directive from Malacanang. Ano? De nga ni daang makauruli maning atab tapos makapagpreparar kan iyan pong pagpasiring sa mga kampusan to para po sa All Saints Day for tomorrow and then All Souls Day sa November 2. So iyo po yan ang kunyan na tiyempo na Sabado, Biyernes, Sabado, kaya urulian talaga. Urulian. Okay, de ingat na sana po tabi talaga pong kunyan. Medyo masikip naman ang traffic pagkatapos siyempre mga dakol. May mga tugon ang PNP na bago magali ng arong siguruhon na nakasarado ang pinto, nakalock mga tugang ang mga bintana. As in magpailaw po ng perimeter lights. Kung pwede, igwa magwalat po ning magwalat ning bantay tibaad makalag. O so pangon yan ang karalagan, Ald. Kaninot ko may mga agyanan pa. Mga raki pa kami. Biglang natatangkas ang agyanan. Tapos biglang bantayan pagkaaga ko. Hindi siya mainot na maulog na ali duman sa agyanan. Pati mga sinilas nagralakaw. Ang mga batag. Di taraba. Kung anong mga kalukuhan na di. Ayan, di magano po kita. Dahil na kita magparasursulog ka ng mga mga sursulog bagang garo sa mga yodimons. Hindi naman yan hindi naman ang pinakang purpose mga tugang ng kunyan pag obserbar ta kan All Souls Day and All Saints Day. Dapat ipangajit sa mga kalag. Bakong magpapararaw kita kan mga nasa Amerika. Anyway, duman sa mga kababayan ta, kikalagay supiday. May nangyari na kan. Di ba? Kinalag supiday. Di ba tabi, mga kababayan ta, magkunyang kita, magpasiguro kita. And then, siyempre, padagos po ang recovery kan mga lugar na rinapado po nin baha, as in landslide, hindi po sa tuya pong lugar, partikular dyan po sa 3rd District. May mga nailing po kita na sa mga lokal na gobyerno, iyon na po ang maliugot na maibalik ang sa indang tinampo sa tabang mangkan nagkapira pong mga amigo. And we salute mga tugang, the local government kang probinsya kan Sorsogon. Takong nailing may tunal kay itong bago magkasanggayahan baga pag-opening, ipinarada so parade of resources. So mga binarakal na mga ekipahe, mga auto, mga heavy equipments, ipinarada ito mga tugang ni Buboy Amor. Ang niya nagamit mga tugang, ito pala maparada, pasiring mga tugang Salbay, pasiring sa Camarines Sur. Dakulang tabang mga tugang so sa indang mga heavy equipments, mga dump truck, pagkatapos may mga backhoe, as in iba pa po na mga iba pang mga ekipahe para po makatabang sa pag-clearing kan mga binaraha. May mga naging problema nga ni mga tugang diyan sa may parte kan Banwang Gurang sa Donsol. Biroon mo na linaog palan so arong kang patuhod na na dugi. Sus Mario si padi sa problematic sa mga kababayan kung paano paglinig kito ni masaro-saro kita so kadakol na mga mga sabi nga ni kayan pangyayari na kay po naman na gibuan ng paagi para po magkaigwaning day na maotro pagkatapos makapag-is ka para talaga kita pagsiring na po ng sitwasyon. Okay? Bueno, mga tugang, dagdagan na mga istorya. Joshua James Bino, nasa linya. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Maski palan Sir Mar ang burak para sa obserbasyon kan ondas.
napinjintiman kan pagbabaha. Darakan si Bagyong Christine. Iyo, nagikot ako sa bago dyan sa merkado. Pigahanap ko sa mga magagayo ng mga burak day pang nagarabot. Kini Sir Maran susug sa pakipag-ulay ta sa nagkapera mga partindanin Burak. Digdi sa syudad kan Legazpi. Igun sa inta, ang naging pasistema palaan. Pagabot niya digit sa kamsur na may baha, ihahawa sa truck. Transbordo. Tapos, ilunod na naman sa panimagong truck. Adi, ilanog na. Tulog sa mga Burak, kaya sa iba na nagkarala pa. Lanog na lanog. At palan sa mga nakabot sa nadigdi sa tuya, kadaklan, Malaysian moms. Malaysian moms yung iba nga na dyan. Gibo na patubo na digdi sa tuya sa lokal. Pero Sir Mara, ang sabi kan ibang paratinda, may mga nagabot man talaga da haling dangwa. Iyo, Kundi iba araw nga. pala ito sa pasistema na hawas baba palahan. Oh, yung iba haling bagyo pa. Bagyo. Oron ako digdi sa likod kang Legazpi City Public Market. Kung sinali itong sendang mga magagayon, haling bagyo ngayon, sir. Yes, buda, saro pa sa na riparota, susug sa pagipag-ulay ta sa nagkapera mga paratinda. Nagmahal, tabi Sir Marta, ining Malaysian moms, na tigbabakal nindang duro-dusay na. Oo. Dati 250, nagpatak na ining 380. Iyo. Oh. Kaya medyo, kung di man sila makapagpatong nin mahal sa mga design nindang burak, pero siyempre, so quantity kan burak sa sarong, Mabawas. quantity kan burak sa sarong turutumpok, Oh. medyo nag-date man. Basta dahil ko sa mga pinakaburo barato dyan na sumay buro basket na 200. Yes. Kung di kang 200, di ka makabit-bit. So, may marabarato man Sir Mar na 150, pero talagang medyo sakit na sa ng burak, sakit na sa na. Ayan, kang inot dahil makita ka nagbabakal sa mga ano ini? Payuki agta, dati ka itong tigapod. So, dahil goyan so, ano ni, oralas 12. Ano karnisyon, yan yung mga pigubugta kayo ito na mga Dati. di dara pasiring dyan sa no, kikag sa pati sa upas kang batag. Piga to, piga ko kami, so, pigapod na payo, so, mga bilog-bilog po Sir Mar na kulay yelo. Oo. Ito dati ang tiga kakagpandisen, pero ngunyan, medyo nagmahal-mahal pa lang ta, pinakaburo barato na 150. Sa radayot din tabi Sir Mar, sundo may 200 sa rit na buro basket, Oh. may 500 and pinakamahal, depende sa customized design, 1,000. Yo, no. Ang tindahan sa Marcan Burak, digdi sa Legazpi City, Legazpi Port area, yung digdi sa may barangay Lapu-Lapu, sa Tubangan kan LC, sa Tubangan kan, uli ba Sir Mar sa may 7-Eleven? Yung pugot Tapos- na, sa pangan pugot na payong. Oo, sa may post office, tapos nakaraya yan, sundo sa may Tubangan kan LCC, sundo duman sa may parting rotonda. Yeah, igwa duman sa may party kan Wendy's sa kanto. Pagkatapos, siyempre, so duman sa likod kang kunyan, public market, hanggang duman sa may opisina kan PIA. Yes. Nakulon man ang mga, at least, sa mga para masitas, wala lamang. Buda, pinjinti man talaga sa pag-abot kan mga burak Sir Marta, sabi kan mga paratinda, nagpunya kami Sir makatinda, kaso banggi pa sana nakapaglatag. Naku, kung dahil nagkaigo kibagyo, kaso rin dapat talagang schedule. Dapat Hey. niya, kaso pangaga. Kaya medyo napinjinti man sa abot kan mga burak, so iba nagkaralapa na sa dalan. Maray sa naman, tamay nakaabot pa man digdi sa tuya, pero medyo nagpatong kinit man sa presyo. Sabi Sir Mar, ang dagdag na sitwasyon, alidigdi sa Lawas Speedboy, Joshua Binot, DCGB. Alay kay Joshua Sinboy, lipat kita kay Jimmy na salita sa third. Chief Jim, please come in. Hello, Chief Jim. Uy, nawala si Chief Jim ha. Dali lang ha. Connecting mga tugang si Chief Jim. Bago kita magpaaram. Good day, Papa Mar. Mapungaw ngayon si Ma. Naday ka na dangog. Halos bagaduang si Ma na kita. Dahil kuryente, God bless po. Ay, Chamameng, di magparang mundo. Pets na. Okay, sige, go ahead. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabi. Good morning kay Sir Marlon D. Yeah. Mayon treat tabi, Director Mar, kauron taka na nakaaging alaw. Aliman palansin da sa Libon, nagpaabot manin ayuda sa mga barangay. And pasalamatan man natural inikan mga taga Libon. Salamaton tabi Sir Marlon. Ayan, talagang Marlon D. Sa Mayon Treat sa Ginobatan Base tabi, Director Mar. Mientras tanto, sa mga dagdag pa niya itong bareta, preserbado sa Barangay Herrera sa Ligao, ang water source kung saan
purong burabod ini gikan sa kakahuyan, bawal ang pagpalod nin mga kahoy, kaya bastante ang tubig burabod dahil naapektaran tabi direktor. Ini ang sinabi ni Mayor Nando Gonzales Canligao kung sa anduang water tanker na binakal ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Iyo ang pabaralik-balik pag aarok ni na tubig digdi pang distribuer sa mga apektado kan bagyo. Ang problema baga sa Libon, Uwas, Sindepulangi, tubig. Although igwaman mga nag-aarabot na ngunyan, pero uning duwang tanker na binakal ni Congressman Fernando Didi Cabredo dakulang katabangan na makaanto sa inda preskong tubig pati ini. Bastante ang tubig daing hurawan paghakot kan na duwang trakan Congressman para maipaabot ang tubig sa mga nangangaipo. Yan. And so mga dahi pa iabot ang nanganon sa nadata matindi na talagang mga nagre-request. And sigun kay Mayor Nando Gonzales, so mga munisipios pagtaraning na talagang kaipuhan nangangaiponin malinig na tubig, mag-coordinar sana dadig di kay Mayor Nando Gonzales Canligao kay ibubukas niya initabi Director Mar basta igwanin tanker na nakakagan kan tubig. Ayun. Dangugunta si Mayor Nando Gonzales Canligao City. Yung pinatawa, may tirong kaya po niyang tubig. Yung mas kisisi na gusto ko kumuha dito pigili sa munisipyo. Magdigdi na sa kuya kasi paparelease ko sa mga papatawang ko kitubig naman sa mga source. Potable ito. Potable ito. Ito yung problema. Ito mga gamit nila pati sa pag-inom. Ay, pwede man na-distro sa nung baha. Na epekto na remedyohan ni. Nag-ibong remedyo. Kaya pwede silang kumuha naman. So kung merong LGU dyan na mag-ibang kitubig, dumindi sa kuya. Ba, magkuha na lang sila tanker. May tanker sila. Iarikluhan ko na makakuha sila kitubig. So magayon ng tubig na malinig. Talagang Okay, so yan tabi Director Mar, good news ni. So talagang kaipuan kitubig, magkuasa na kita water tanker. Kakargahan ni guang pabuksan ini kan alkalde kan syudad nin Ligao. Roger, salamatan po. Yan tabi Director Maran sa to yung mga dagdag pang impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alright, so yan po tabi mga tugang. Diyan naman nagtatapos naman pong programa. Let us pray also for Spain. Tapos bago po binarita ito, matindi ang baha po duman sa Indaman. No? Talaga pong ano yan, marami na pong epekto ang climate change sa atin. So sa Indo mga boss, thank you very much. Abangan na po taod sa naman ang sa tuya pong mga pagriba from DNR para po sa kabalibutan at atamanan ta program 11 to 12 po yan. Thank you and God bless. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman.